Happy Father's Day! Happy Father's Day. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Happy Father's Day! Toupa aw, ka pa thuhilhnate zui gige thei dingin hon panpih in. Pa tengteng a omna chiat uah vualzawl in. Pate aw, na tate un hon it lou ten ka hi uh aw. Toupa aw, koute pa hoihtak na pia a ka kipak uhi. Pate aw, noute toh hun tat khawm manpha ka sa lua uhi. Pate aw, Toupa'n na ma uh hon pi gige la chih ka thumna uh ahi. Pate aw, panpihtu nai gige na hih man un ka kipak mahmah uhi. Pate aw, na tate uh ka na hih khak uh hampha ka kisa lua uh. Toupa ka kipak lua uhi. Pate aw, hon hong pai zel dingte a, noute ka lungtang a kong khen gige ding uhi. Happy Father's Day. Bye bye. Pate ni chibai. Pate aw, ka hon it dan uh leh na tung ua ka kipaknate uh nitengin ka hon gen gige kha kei ua. Tuniin kou naupangte'n ka hon it dan uh leh na tung ua ka kipaknate uh ka hon gen ut uhi. Pate, kou tate adinga lampi dek hon makaih leh vak hon petute na hih ziak un ka kipak uhi. Pate adingin pate hero na hi ua, tanute adingin first love na hi uh. Ka khut len kawma na hon makaih louh chiang un ka nunglam ah pangin na hon veng zel uhi. Pate aw, noute ziakin kou tha ka ngah thei uhi. Pate aw, na hon thuhilhna uh leh na hon taihilhnate ziak un pilna ka mu ua, kipahthu kon gen uhi. Pate aw, kou adia hun na hon piakte uh, na hon khotuahnate uh leh na hon itnate ziak un na tung ua kipahthu ka hon gen uhi. Nou ka pate uh ziakin kou na tate leh ka nute uh ka lung uh a muang hi. Happy Father's Day. Pathian in nou pate hon pia a, innkuante leh mi tampite adia vualzawlna na hih man un Pathian min ka phat hi. Maban a leng mi tampite adia vualzawlna hi din Toupa hon makaih zel hen aw. Happy Father's Day. Pathian aw i na ngaikhe di. Deuteronomy bung 5-na chang 16-na ka hon sim dia, a bante awl in a, a hun bang zel in a gen khawm in sim khawm zel lehang uthuai sa hi. Toupa na Pathian in thu a hon piak bangin, na nu leh na pa zahtak in. Huchiin Toupan gam a hon piak ah lamzangin na dam sawt ding hi. Toupan gam a hon piak ah lamzangin na dam sawt ding hi. Toupan a thu i sim, i tan ah vuan zou sak hen. Tuni a i thupi ding a ka hon tel, Pate Ni ahih toh kiton in a, pate dinmun leh ahihna uh theihpih in. Phelh lou in a, pate mahmah i leh i dinmun leh i hihna phawk in. Huai pa hihna, pahtawi ni, zahtakna pe ni, chih hi tuni a Pate Ni a thupi ding a ka hon tel ahi. Ahihleh, pate dinmun gen ding a kisai hi ziakin, pate'n ka dinmun bangchibang a thupi ahia, chih hi i lungsim in i ngaihtuah masa dia. Huai ding in a, Pathian in a hon piak huai dinmun leh hihna pate'n i zahtak ding uh ahi. Bang ziakin maw, i Laisiangthou ah thupiak um hi ven. I Laisiangthou simna, Deuteronomy bung 5 chang 16 ah, Toupa na Pathian in thu a hon piak bangin, na nu leh na pa zahtak in, a chi. Ahihleh Toupan thu a hon piak bangin, na nu leh na pa zahtak in. Tuni a i gen ot ot uh, nu leh hi thou in a, pate focus deuh leh uthuai ka sa. Pate i gen kawmkawm in a, nute leng i dinmun hi kha thou ahi, chih hi tuni in i lungsim ah om hen la. Toupan thu a hon piak bangin, na nu na pa zahtak in, a chih toh, na pa na zahtak ding ahi, na nu na zahtak ding ahi. Huai thupiak, nu leh pa zahtak ding a hon thupiak, thupetu tuh kua hiam chih leh Pathian ahi a. Huaiziakin na pa na zahtak ding ahi chi in a naupangte kiangah thu a gen a. Pa in a hon zahtak un, kei na pa uh ka hi, kei thunei pen ka hi chi a amah leh amah hong kigen lut a. Noute zahtakna, tate zahtakna, insung mite zahtakna hon ngen hi zolou in a, Toupa Pathian in a na pa uh na zahtak ding uh ahi chi a, zahtak ding thupiak pia ahih ziakin, hiai dinmun leh hihna, pa dinmun hi a ut tengin let theih mawk hilou in a, Pathian in a pate kiangah hiai zahtak ding leh a dinmun uh, dinmun sangtak hihna hi Toupa akipan ahi chih hiai apan in a chiangtak in a hon sinsak ahi. Tuni in a khenkhatte'n i dinmun leh i hihna phawk kha bang lou in, huai Pathian, hiai pa dinmun hihtheihna hon pia Pathian ahi chih hi tamtakte'n a phawk kha nawnlou in, insung ngaihsak lou, phelh lou in a pa dinmun ah leh ding lou, dottak ding dinmun ah leh khosa lou, nek leh dawn ah kideklouhna, tate mai ah pa dinmun ah khosak louhna, ettonna ding omlou, zahtakna latsak theihna ding dinmun ah leh ding lou, nu leh pa i gam ah tampi a om ta. Huaiziakin a tuni in pate'n i theih ding a poimoh, hiai dinmun pa chi a min lou a na om theihna ding, i om theihna ding a, hiai dinmun a hon vawksa, hon koihtu kua ahia i chih leh Pathian ahi. Huaiziakin i Pathian i mai et a, i zahtak a, amah deihna bang ahia, Toupa hon deihna bang hi hiam chih i tuni a, a thak a i phawk thak hi poimoh mahmah hi, chih hi tuni in a pate'n a thak in thei leh uthuai sa. Bangziakin a khovel vai ah en ta lehang, leitung khosakna vai ah i politician te'n a mipite a mai et mahmah uh, a lungkimna ding un a na sep a sawm ua, mipite deihna ahih nak leh, hoih in hoih kei ta leh, chi in a maban ah election om ding a vualzawh utna ziak, power thuneihna let utna ziak, dinmun sangtak nei a om utna ziak in a, mipi a vawk sang theite mai a en ua, a pahtak uh a zong uhi. Tuni in a, en leng bang ahia nu leh pate'n i hih di uh, pate'n bang ahia i hih di uh. Pa hihna hon pia, pa dinmun a hon tawisang, pa dinmun len thei dia vualzawhna goutanna hon pia, innkuan hon bawlsak, Huai Pathian hi tuni a i limsak mahmah ding uh ahi, i mai en mahmah ding uh ahi chih hi tuni in a pate'n a thak in a theih leh hang uthuai sa. I dinmun leh i hihna, ei kinget, ei in i lohsuah hilou in a Pathian hon piak, huai dinmun leh hihna ahi. Pathian in amah sik leh tang a innkuan enkol di, ta leh nau enkol di. Huai ding a Toupa'n mohpuakna hon pia hi. Hiai ka gen kawmkawm in a gamsung makaite leng tuni in a i dinmun leh i hihna a thak in a phawk thak nawn leh hang uthuai ka sa. I gamsung a makai neilou in i om thei kei a, makai a omlou theilou mah hi. Nam makaite na ma ding a pate ahi uh, na hi uh chih hi tuni in a thak in a phawk leu chin uthuai ka sa. Khenkhatte'n huai namte a ding a pa ka hi chih thei kha ban lou in, ut leh dah a om in, dinmun delhna, sum leh pai delhna, ahihkeileh dinmun delhna, position delhna, ahihkeileh hamphatna di kia zonna a mipite zang mawk. Mipite pa ka hi, namte pa ka hi, hiai heutu hihna ka let Pathian apan ahi. Mi namte makaitu ding a Toupa'n muang a, mipite tungtawn a hon koih ka hi chih phawk lou in a, ut leh dah in a i gamtang ua, i hihkhial mahmah uhi. Huaiziakin a tuni in a kingaihtuah thak ni. I dinmun leh i hihna hon petu Pathian ahi. Hiai dinmun tang thei ding a hamphatna hon pepa Pathian ahi chih tuni in a nu leh pate'n a thak in a phawk leh uthuai sa hi. Huan a nam makaite leh phawk thak nawn leh uthuai sa hi. A huchi toh kiton in a, ka pa dinmun, ka pa tua pa chia ka min loh pen Pathian in a ka pa ding a hon piak ahi. Ka pa ding a toh, Pathian in a hiai dinmun len ding a pa hihna a piak ahi chih tuni in a tate leh i phawk a, i pate uh a pil ziak uh hilou, a siam ziak uh leh hilou, i deih teng hon leisak zoh ziak uh leh hi sam lou in a, huan a khovel pilna sangtak a neih zoh ziak uh chih leng hi tuan lou in a, inn hoih lou hoih a hon neihpih ziak hiam, a hon tenpih zoh ziak hiam in chih leng hilou in a, i pate i zahtak ding uh ahi. Huai tuh Pathian in thupiak a hon piak ahi chih tuni in mangngilh kei leh uthuai sa. Pa chia sap ding hon pia, nu chia sap ding hon pia, huai Pathian ahi chih phawk in a, i pa dinmun tuni in a phawkpih in, zahtak in, pahtawi mahmah leh hang uthuai sa hi. Huai ding mah a Toupa'n i pa ding a hon piak ahi. Huai ding mah Toupa kipahna ahi chih hi tuni'n a thak in phawk leh uthuai sa. I dinmun leh i hihna Pathian hon piak ahi chih i phawk kawm in a pate'n Pathian i limsak ding uh ahi. Hezekia hinkhua akipan in a ensuk leh hang uthuai ka sa hi. Hezekia kua ahia? Juda lalgam a kumpi khat ahi a. Amah a pa kumpi Ahaz tapa ahi a. A nu hi Abi ahi a. Naupang chik kum 15 ahih akipan in a Juda kumpi tutphah a tou in a Jerusalem ah kum 29 vai a hawm ahi. A huchih lai in a Juda lalgam sung ah kumpi hoihlou tak tampi a om a. Huaite lak ah hiai Hezekia hi kumpi hoihte lak ah a gukna ahi. Kumpi hoihlou 13 leng a nei uh ahi. Aman Pathian a muang a, huai Pathian hi a leng chinten a, amah zuih a tawp kei a, Toupa'n Mosi tungtawn a dan a piakte hoihtak in a zui a. Huchiin a Toupa a kiang a om a, Toupa'n a vakkhiakna peuh ah, a paina peuh ah a lamzang sak a, a lohching sak ahi. Huaiziakin a Juda kumpi tengteng lak ah amah bang kuamah a om kei, amah lam in leng a om sam kei, a chi khial ahi. Huaiziakin hiai Hezekia in a Toupa a zahtak a, a limsak mahmah a, huchiin a mite zahtakna a mu a, a paina peuh ah a lamzang a, Toupa'n amah a kithuahpih ahi. Hiai apan in a chiangtakin i mu thei ahi. Huai banah lungsim hon khoih mahmah leh ettontak mahmah Jeremia bung 35na na sim uleh, Rekab suante tanchin toh kisai ahi. Rekab in a amah suante kiangah a thupiak a piak tuh bang hiam i chih leh, huan innte ah na teng ding ua, loute na nei kei ding ua, grep huan na bawl kei ding ua, uain na dawn hetlouh ding uh ahi, chi in a thupiakte ana pia ahi. Huchi toh kiton in a, a thupiak bangbang in a Rekab tapa Jonadab hun in leng hiai mah ana zui tou a. Toupan Jeremia kiangah, hiai Rekab tapa Jonadab leh a inkuante samkhawm inla, dawn dingin zu pia in, uain pia in, a chi e. Huchibang a chih lai in a, Rekab tapa Jonadab in a dawnna toh bang, kou hiaite ka dawn thei kei ding uh chi'n a nial ahi. Huchiin Toupa a kipak mahmah a, Toupan a gen toh bang hiam i chih leh, Rekab tapa Jonadab in tangtawnin ka ma a ding ding mi a tasam ngei kei ding chiin, sepaihte Toupa Israel Pathian in a chi, chi. Rekab suante, huai Rekab in a suan a khang hong paisawn dite hih dia zuih di kichian tak a khung a, huchiin a suante leh thumang takin a zui ua, huchiin a Toupa a lung a kim a, a kipak mahmah a, hiai mite ka vualzawl di. Tangtawnin ka ma a ding ding mi tasam lou in a om ding uh chiin Pathian in a hiai Rekab suante a vualzawl ahi. Rekab in Pathian a limsak a, a suante zuih ding hoihtak, thugousiah zuih ding dan a bawlsak ahi. Unaute, tuni in a, pate'n i innsung ah bangchiin vai i hawm ua, tate a dingin zuihtak pa i na hi uh hia? Ahihkeileh tate i sinsakna uh bang ahia? Toupan hon koihna san, Toupan i dinmun leh i hihna ding a hon koihna bangbangin innsung ah i omna uh hia? Chih hi tuni in a kivelna in nei leh hong uthuai sa. Hezekia in Pathian a limsak a, mite'n a zuih louh lai in a, kumpi dangte'n huai Pathian a zuih louh lai leh, Hezekia in a Pathian a zui a, a len chinten a, huai Pathian zuih a tawp kei a, Pathian a kipak ahi. Huchi mah bangin Rekab in leng Pathian a limsak a, a tu a tate a dingin leng thukhun hoihtak zuih ding khap a nusia. Unaute, tuni in a kingaihtuah ni. Pate'n i tate mai ah i sinsak bang ahia? I genkhiak teng kia lou a, gamtat khohei ah bang a, tuni a zu leh sa dawn ding dan, zu noute tawi in maw, ahihkeileh innsung ah phun dan hia i sinsak, heh dan hia, nuak dan hia, kisel dan hia i sinsak? Innsung ah i tate'n ei akipanin bang a sin khe di ua? Bang zuih ding lampi na bawlsak a? Nang na om nawnlouh nung chiangin a na tate'n bang hon hih leh uh chih tu in a sinsak bang na nei a? Huaiziakin tuni in pate i dinmun leh i hihna hi dinmun poimoh tak, Pathian i limsak mahmah ding uh ahi. Khenkhatte sum leh pai kia i tai ua, khenkhatte ut leh dah in a nek leh dawn a kidek lou takin a hinkhua i zang ua. Hiai in a i khotang leh i minam tuni in hon susia hi. Heutu tamtakte'n hamphatna di kia zongin a Pathian limsak lou in tua bangin a gamtang uh ahi. Heutupa Reverend L. Khamkholun in a, a thugenna ana gen, lungsim hon khoih mahmah. I minamte, YPA, Siamsin Pawlpi leh a dangdangte, tanchin hoih ziak a kiphut khia ahi a. Tu chiangin a, mi heutu a hong pan uleh kikhawm man nawnlou a chi. Heutu a i pan leh Pathian i naih semsem a, i kiphuhkhiakna san a diktak i phawk a, Toupa kiang ah i tai semsem a, kikhop hun a i kikhop poimoh semsem ahih lai in, kikhawm man nawnlou. Meeting kikhop hun laitak a meeting sam. Kikhop hun laitak a program dang bawl. Saptuamte ana thum un chi in, amaute thum ding a nusia in, ei kholak a ut dandan a om mawk. Kibuaisak mawk. Pathian toh leh kihou man nawnlou. Tua bang a nam makai, tua bangte hi, tuni a nam makai, nam a ding a pa hi tak loute ana hi uhi. Huaiziakin zu leh sa toh kibuan a, numei pasal kal thangtatna toh ut leh dah a, nam ana makaite hi, nam makai tak lou, nam a ding a leh pa hi tak loute ahi uhi. Tulai in i nam sung a, pa hihna kituhna, makaitu hihna kituhna a uang mahmah ahi. Khenkhatte group tuam a om in, khenkhatte group tuam a om in, group nih leh thum i kisuah uhi. Ahihleh hiaite'n pa hihna kituh a, i minam lak a, minamte lak a pa tungnun kituhna a nei uh. Tuni in a kingaihtuah vengveng aw. Pathian tawisang hilou, Pathian in hiai dinmun hon piak hilou, nang na utna ziak a na tuh ahihleh tuni in kintak in a hiai apan in ki-awngsut aw. Den chiah Pathian zangdah sukha thei hi. Nang kia hilou in, na makaih minam in leng nang ziak a vangtahna tuak thei uh ahi chih tuni in a, a thak in a phawk in, kivelna in nei leh uthuai sa hi. Huaiziakin Christian khat i hih leh, innkuan sunga tate Pathian thu a i sinsak leh, i makaih di, khovel thilte kia ngaihtuah a neilou ding in a tuni in pate, huan a nam heutute, nam a pate, tuni in Toupa min in a thak in a ka hon chial ahi. Huan a, Toupan dinmun leh hihna a hon piak, huai pa hihna a hon piakte i kisaktheihpih hetlouh ding ahi. I kisaktheihpih ngeingei leh i pukna hong hi ding ahi. Hezekia hinkhua mah in a tuni in enkhawm leh uthuai sa a. Hezekia damlou in a, muanmoh in a a chi a hong na ahi. Kumpipate nihna bung 20na sim lehang chiang takin i mu. Muanmoh in a chi a hong na a, huchiin Toupan zawlnei Isai a kiangah a hon sawl a, na inkote omdan ding gen in, damkhe zoulou ding na hi ngal a, a chi. Na inkuanpihte om ding na hoihtakin gelfel in, nang damkhe zou nawnlou ding na hi, chi in a thupiak a pia. Himahleh amah Pathian kiangah a hong thum a, si a ut nai kei a, Toupa kiangah a hong thum a, huchiin Toupan a hon dawng a, a hinna kum 15 behlapsak in a hong om ahi. Huchiin a limliapna ngawl leng nungkik sakhial khop in a Pathian dawnna lamdang tak a hon mu ahi. A tomlam in ka hon gen ahi. Huaiziakin a hiai bang thil lamdang Babulon kumpipa Merodak Baladan in a ana za ahi. A huchih ziakin a tapa Baladan tuh hiai Hezekia kiangah a hon sawl a, huchiin a thilpiak tuamtuamte khong tawi in a a tapa Hezekia, kumpi Hezekia kiangah a hon sawl ta. Huchiin a Hezekia in a amaute ana kipahpih a, a kiangah ana hih tuh bang, a hihkhelh mahmah tuh, a thil manphate koihna in, huan a, a dangka leh dangka engte, huan a, a gimlimte, a sathau manpha taktakte, huan a, a galvan leh a inn leh a gou koihkhawmna inn sung a om tengteng a ensak a, a inn leh a gam sunga Hezekia in a etsak louh a nei kei hi, chi tel. Ahihleh Toupan deih bang ahia, Toupan a ze-etna bang ahia, huai si dinga omsa hilele Toupa hehpihna ziakin damkiksak in a om a, kum 15 behlapsak in a om. A damlouhna kipanin a hong damkik. Hiai hun takah amah thu leh la dong dinga hong kalsuan Babulon kumpipa leh a misawlte, Toupan kei hon damsak ahi. Toupa ziaka damkik nawn ka hi. Toupa na sep ahi chia Pathian thupina piak ding hi na zenpi leh, huai amaute'n ka Pathian thupina leh thilhihtheihna ana gen ding, ana tawisang ding, Pathian ana phat ding hi na zenpi in a hong kisa thei a, a lungtang ah a neih leh a lamte ana pulak a, a galvan leh a sepaih hatte ana ensak zou a, a inn thupi takte, a pi a pute ua kipan, a pute ua kipan a gou a kaihkhopte, koihkhawmna innte tengteng ana ensak zou dai ahi. Hiai in a hon etsak tuh, Hezekia Pathian thupina piak sangin a, a leigoute, a thupinate, a hauhsaknate a kisialpih a, huaite mite laka kiphatsakna, tungnung zoh a kikoihna in a ana nei a, Babulon kumpipa misawlte tuate ana ensak zou dai ahi. Huchiin a Toupa a lungkim het kei chih i thei a, huchiin a zawlnei Isai Hezekia kiangah sawlin a hong om ahi. Huchiin a zawlnei Isai in a kiangah, hiai mite'n bang ahia a gen uh? Koi apan na kiangah hong ahi ua? Chiin a dong ahi. Hezekia in, gamgamla Babulon apan hong ahi uh, a chi ahi. Huchiin a, na innsungah bangbang ahia a muh uh? A chi a. Hezekia in, ka innsungah om tengteng a mu vek ua, ka gou lakah ka etsak louh a om kei, chiin a dong ahi. Ka gou lakah a et louh uh khat leng a om kei, ka innsung tengteng tengteng a thei musuak vek uh, a en vek uh, chi in a ana dong ahi. Unaute, tuni in pate'n bang a i ngaih thupi uh? Hiai tan hon tun a, niamchik a kipan a hiai dinmun a hon pi a, khopite ah khosa a, sepna hoihtakte nei a, nekzonna sangtak a nek zong a, i duh i deihte lei zou a, dawn zou a, i van deihte tengteng, inn leh lou thilte hitaleh, innsung vante hitaleh, polam a thilte hitaleh, Toupa vualzawlna ziakin a i nei zou, i dawn zou. Ahihleh tuni a i suan mahmah, i kisialpih mahmah bang ahia? Pathian phat di leh pahtawi di hi na zenpi a, mite lak a i kisaktheihpih gige bang a? Mite lak a kei huai ka hi, kei hichibang ka hi, chi a i kisaktheihpih gige bang a? I inn leh loute, hun paisa a i nu i pate thupinate, i goute, i neih leh lamte, i sepna sangtakte, i dinmun leh i hihnate hia tuni a i kisaktheihpih? Tuni in kivelna in nei lehang uthuai sa. Billy Graham in a kisaktheihna toh kisai hichi'n a gen ahi. Kisaktheihna tuh Pathian gam lutna ding a daltu lianpen khelhna ahi, a chi ahi. Pathian gam i lut theihna ding a hon dal, hichi'n gen lai leh, Pathian toh ki-fellowship theilou ding a hon daltu tuh kisaktheihna ahi, a chi. Huan a Pathian hehpihna delhmangtu tuh huai kisaktheihna ahi, a chi. Pathian hehpihna ziakin a Hezekia a damlouhna akipanin a hong damsuak. Pathian hehpihna ziak kei leh ahi. Himahleh amah a hong kisathei a, Pathian thupina piak sangin amah ah kisaktheihna om in, a neih a lamte kisaktheihpih in, kithupisak in, amah lam suahsa sa in a, mi amah kiang a hong paite kiang ah kithupisakna in a ana la a, kisaktheihna ana langsak ahi. Billy Graham mah in a kisaktheihna chi li in a ana gen ahi. A khatna ding in a, khalam kisaktheihna, spiritual pride kichi. Khalam a mi tengteng sang a tungnung zaw, tungtuang zaw, Pathian thu bang leh hat zaw bang a kingaihtuahna, hih hoih pen bang a kingaihtuahna a om thei ahi. Huan a nihna intellectual pride, thei kisakluatna, khuak pilna nei tungtuan kisakluatna, kisaktheihna a gen nawn a. Huan a thumna ah material pride, neih leh lam ah, gou leh gam ah kisaktheihpihna, hiai pen tak tuh Hezekia pukna hi nai thei ahi. Huan a lina ding in a social pride, khotang ah dinmun leh hihna neihna, kei huai ka hi, ka dinmun hiai ahi, huai a heutu hiai ka hi, chi in a kisaktheihna huaite ana gen ahi. Hiaite tengteng Pathian hehpihna delhmangtu leh Pathian toh i kichimat theihna ding a lampi daltu ahi. Huai kisaktheihna i chih tuni in a, a thak in a phawk thak leh uthuai sa. Nu leh pa tamtakte'n i kisaktheihpih uh, khotang a i dinmun leh hihna i na kisaktheihpih ua, khotang a i president hihna, i chairman hihna, member hihna, ahihkeileh theituam kisakluatna, thei tungtuan kisakna, midangte ei theihzah theilou bang a ngaihtuahna, man a neih leh lam ah thupi kisakna, mite kuamah eng hetlou a hithei kisakluatna, huaite tengteng ah tuni in a pate i puk ta uhi. I nam makaite i puk ta uhi. Huaiziakin a tuni in a Pate Ni ahih toh kiton in i lungsim ah i theih ding a poimoh tuh maw, i pukna di nai. Nang chauh puk di nei kei a, na innkuan in a puk lou dia, nam mi nam, nam a kaihten puk lou di uhi. Huaiziakin a dinmun leh hihna hon pepa Pathian deihna bang e, bai na hon kei di leh, tuni'n i heutu hihna, nampa i hihna kipanin ki-ong suk leh hih dik zaw di hi. Tua kia leh hilou in a, pate leng, innsung ah pa i hihna, Toupa'n hiai dinmun a hon piak, tuni a sem zoulou kisa a, kisaktheihna nei a, khovel thilte ah ana tai gamla lou ta. Ahihkeileh i dinmun leh i hihnate kisial a, Toupa deihna bang a kalsuan lou i hih leh tuni kinah kit a Toupa kiang a i kik hun ta hi. I innsung a i tate lak a bang a i sinsak, bang a i tate lungtang a i tuh uh. Tuni in a i tate mai a midangte gen siatsiat, midangte demdem chihte tuni a chi tuh i kha leh lauhuai mahmah hi. Na mi ngaihnat te uh na tate'n hon ngaihnatpih ua. Nou na delh ua na ngaihnat mahmah te uh gen het kei leh chu leh na tate un amau kei hon ngaihnatpih ua hi, hon bawhpih ua hi, hon tanau bawlpih ua hi. Huaiziakin a tuni in tate tungtawn in a, hiai mite'n, hiai pa, hiai nu, hiaite innkuan in hon tanau bawl uh e, chih hi tate tungtawn a kithei pahpah hi. Huaiziakin a pate tuni in i dinmun leh i hihna kisaktheihpih mawk kei ni in, hon pepa leh huai dinmun a hon koihpa Pathian mitmei veng in a, tuni in Toupa lam a kik in, Toupa deihna bang in i innkuan bulphuh thak leh hong uthuai sa. Huai ding in a thak in Toupa min in ka hon chial ahi. Huan a, huchibang dinmun leh hihna i neih lai in a ang masial in a om het kei ni. Huai i ang masialna pen tak den chiang in a i pukna hong hi kha di ahih ziakin. Hiai a Hezekia dinmun a kipan in a lungsim hon khoih mahmah tamlou chik gel lai leh uthuai sa. Huchibang a, aman Pathian, huai amah damlouhna akipan a damkhiasaktu Pathian ahi chih sang in a, huai a amah damlouhna veh ding a hong pai Babylon kumpipa sawlte kiang a, a goute ana ensak a, a thupinate ana ensak a, huchi in Pathian hehna hong tung tuh bang hiam i chih leh, a muh tengteng uh la mang vek di ua, Babylon a lak mang a om vek ding ahi a chi ahi. Chang 18na, Kumpipate nihna, bung 20na, chang 18na ah, na gil a gah na suan ding, na tate ngei leng a paimangpih ding ua, Babylon kumpipa inn ah michil geh ahi ding uh a chi hi. Chang 19na a lungkhamhuai mahmah. Tuni i ngaihtuahna pe lehang uthuai ka sak tuh. Huchiin Hezekia in Isai kiangah, na gen Toupa thu a hoih hi, a chi hi. Ka dam sunga lemna leh thutak a om ding nak leh hoih hi mai lou hia, a chi. Hezekia in a gen tuh bang, Toupan a kiangah, Pathian na pahtawi kei. Huaiziakin a hiai a a muh tengteng uh na tate tan in a, amaute Babylon ah pi in a om di ua, Babylon inpi ah michil geh ahi ding uh, chi a a gen leh, Hezekia in a dawnna, na gen Toupa thu a hoih e. Hi hen aw, pi mang in om ngut tak uh hen aw, poi kei. Gou leh gamte tengteng leh la mang uh hen aw, poi kei. Ka tate uh ka maban ding huai hi leh leh poi kei, chi hi tel ve aw. A ban hon genna, ka dam sunga lemna leh thutak a om ding nak leh hoih hi mai lou hia. Ang masial lou mahmah. A tate mangthang ding poi a sa kei a, a gou leh a gamte tengteng leng puak mang a om ding leng poi a sa kei, chih i mu thei. Unaute, tuni in a, ken ka dam sunga ka nek a ka dawn a, ka kham di ka ngah nak leh, ka ut ut ka ne dia, ka dawn dia, ka ne kham in ka dawn dia, poisa mah, chih ngaihtuahna nei pa tamtak ki om mawk ahi. Pate'n ut ut ne a dawn a om a, hilele tate hih di deih hetlou mi tampi ki om. Zu na dawn lou dawn hi aw, ken ka dawn lele nou na hih hetlou di uhi. Ken lehkha zial ka tep a, nou na tep hetlou di uhi aw. Nou zaw na hih hetlou di uhi, i chi a, ang masial tak, selfish tak in a, tuabang kampau leh lungput nei pa tamtak ki om ahi. Huaiziakin nang na hih a leh na innkuan un, na tate toh na hih uh a poimoh. Huchia na tate hih di na deih kei, nang leh na hih lou hoih ahi. Huaiziakin pa ang masial, heutu ang masial. Ken ka tan khak kei leh midang hileh tang dah hen. Kei heutu ka hih leh, ka hih kei di leh amau leh hi dah uhen, chi a, mite hazatna lungtang nei a, Mite thihna lungtang nei a, angmasial taka na sem, amau damsung di kia khual, heutu leh pa tamtak i om uhi. Huaiziakin hiaite'n i gamsung susia a, hiaite'n i khang uh i minam uh vangtahna tun uh ahi chih hi tuni in a thakin a phawk leh uthuai sa. Kingaihtuah thak ni, ken ka nek a, ka dawn leh, ka tate'n a nek ua a dawn di uh ahi. Kei dawn utlouh, ka nek utlouh, midang tate leh a nek louh di uh ahi. Kei a ding a thil hoihlou hia, ka theih a ka deihlouh toh, minamte a ding a leh ka deihlouh di ahi. Huaiziakin a hiai bang lungput, tuni in a, angmasialna lungput hi, i taisan tak uh hun ahi. Angmasial tek a i khosak ding uh hilou ahi. Huaiziakin a tuni in pa tamtakte'n i hihkhelh uh tuni in a kiphawk thakin. I innsung ah tate sinsakna ah bangchi in tate i sinsak ua. Mobile tate khoih di i phal kei leh en leh i khoih lou a. Tate hih ding a i deih kei leh en leh i hih lou a. I ngol a poimoh ahi. Huai ding in a tuni in kisan hi. Hezekia in a kei ka damsung a lemna leh thutak a om nak leh, a nung a ka nung a hong tuak dite ka tate hitaleh, a kuakua hitaleh, kuamah ka khual kei chih huai lungput a neih hi, tuni a a nam a ding a vangtahna, a inkote a ding a leh vangtahna thupitak ahi ahi. Huaiziakin a tuni in nang leh kei leng pa angmasial i hih louh ding uh ahi. Huai ding in a Toupa lam a kiken. Heutu angmasial. Tunung a di khual lou. Nam hong pai zel dingte leng, khang hong pai zel dingte leng khual lou a. Damsung a gilpi toh, zu leh sa toh, ut leh dah a kimawl a, muh zahzah zang a, sum leh pai muhna ding kia, mahni hamphatna ding kia, mahni inn leh lou hoihna ding kia a, nam makai i chihte leng, tuni a hiai thilte i tawpsan uh hun ta ahi. Tuni in nu leh pa tamtakte leng, eimah kikhualkhual kei ni in, i tate khual in, i innkuan sung mite leng khual ding in a, tuni in kisa leh uthuai sa. Hiai hi i pukna ding uh ahi. Angmasialna i pukna ding uh ahi. Den chia i manthatna ding uh ahi chih tuni in a phawk leh uthuai sa. Dinmun leh hihna hon pepa huai Pathian mitmei i ven uh poimoh ahi. Hiai ding a Toupa'n dinmun sangtak hon pia ahi chih tuni in a thakin a phawk leh uthuai sa. Leonard Ravenhill in a Laodicea saptuamte dinmun leh hihna ana gen, hichibang in ana gen ahi. Amaute hi self-satisfied. Amau leh amau ah lungkim lua un chin, hau kisa un chin, bukim kisa lua un chin. Bangchi, thumna poimoh nawnlou. It does not need to pray. Thumna leh, neih deih leh ngai nawn kei chi in a tuabang in a om ua. Huan a nihna ding in a, amaute hi kiningching, kisa lou mahmah un chin, self-sufficient, kisa lou mahmah uh ahi. Huaiziakin a amaute thum ut nawnlou. It does not want to pray, a chi. Thum leh thum ut nawnlou. Bangmah taksap i nei nawn sam a, i deihdeih i nei ta ve leh chi a tulai pate leng, tuabang khosakna a sang zaw deuhte leng nei i hi dia aw. I deih i lei zou ve leh. Mobile i deihdeih i lei zou ve leh. Gari i deihdeih lei zou ve leh. I poimohte i nei ve leh. Bang a bang ngen a thumthum di ka hia chi a, tuni a huai bang lungput nei pate i om khak leh, tuni kivelna din deihhuai sa hi. Huan a amaute diktat kisa lua un chin, self-righteous. Amau leh amau diktat kisa lua mahmah un chin. Huaiziak a amaute'n thumna nei theilou uh ahi. It cannot pray, a chi e. Mahni diktat i kisak luat a, hoih i kisak luat chiang in a, Toupa kiang a thum leh kithum theilou in chin. Thum chiang a leng, thumna pailou, phetlou in, thum didan leh kitheilou ahi. Huaiziakin a, Laodicea saptuamte self-satisfied a kisa ua, huan a self-sufficient, huan a self-righteous a kisak ziak un a thumna poimoh kisa nawnlou, thum leh thum thei nawnlou ahi. Tuni in a pa tamtakte tuabang dinmun a ding ta. Heutu tamtakte tuabang dinmun a ding ta. Thum didan leh theilou. Hichi'n hon gen lai leh, a kim a kiang uah i pai khak chiang zu gim bang nam huthut, gimte bang tuam mahmah. i muk i kamte san niaunuau gige, namdang midangte et a leh heutu zahtakhuai chi a leh kilang lou tampi i om uhi. Huchi mah bangin, tate a ding a leng hiai ka pa hi chih ngam huai lou di khop a, taksa tung kem siangthou lou, khalam a leng bangmah gen di omlou, tate a ding a leh zumhuai tuntun pa tampi i om uhi. Huchi mah bangin hiai ka heutu ka nam makaipa uh ahi chih dia leh zumhuai, mi lak a kilang dia leh deihhuai lou, zumpihhuai, nek leh dawn a kisum lou, lungsim put, lungput tan a leng siangthou lou a, mite lak a leng zah zumpihhuai ding mi tampi, heutu tampi a om ta. Mite lak a kisaktheihpih thamching ding heutu i nei tou mahmah uh ahi. Huaiziakin a tuni in pa dinmun i let lai in a, huai dinmun a hon koihtu Pathian i mangngilh kha mahmah di chih lauhuai sa. Huaiziakin pate'n tuni in a i dinmun zahtak thak ni, i dinmun i hihna ei kilet hilou in a, kua hiam in a hon piak hilou in a, Pathian in a hiai dinmun a hon piak ahi. Gam heutute leng tuni in ngaihtuah thak uh. Pate leng tuni in ngaihtuah thak uh. Toupa lam ah kik ni, Toupa mel zong thak ni, chi in a Toupa min in pate ka hon piak ahi. Huan a, pate pahtawi ding a i kisak lai in a, tate, innkuan mite tengteng in leng pate zahtakna i neih mahmah ding uh ahi. Pathian in a hon piak na pa dinmun leh hihna zahtak in. Bangziakin maw, Deuteronomy bung 5-na chang 16 ah, Toupa na Pathian in thu a hon piak bangin na nu leh na pa zahtak in. Na pa zahtak o, na pa zahtak o chi a hon sawltu pa Pathian ahi, na pa'n hon nget ahi kei a, Pathian hon sawl ahi. Huaiziakin a, Toupa na Pathian in thu a hon piak tuh bang, na pa zahtak o. Huai Pathian thupiak ahi chih tuni'n phawk leh uthuai sa. Ephesa bung 6-na chang 1-na, naupangte aw, hiai thil dik ahih ziakin Toupa ah na nu leh na pate uh thu mang un, a chi. Hiai thil dik ahi, Toupa'n thupiak tuh thil dik ahi. Huaiziakin Toupa'n thupiak a dik a, huchiin a na pa na zahtak ding ahi. Huchibang a na pa na zahtak leh a thu na mang dia. Huchibang a a thu na man leh bangchi ding? Thupiak chiam nei om ahi. Promise om ahi. Chih hi tuni in a i lungsim ah om leh uthuai sa. Huai bangchibang promise ahia? Ephesa bung 6-na chang 3-na ah, huchiin nang adingin a hoih dia, lei ah leng na dam sawt ding, a chi ahi. Huaiziakin a, bangziak a pate thu mang di? Bangziak a ka pa thu mang di, bangziak a ka pa zahtak di? Aman ka duh ka deih hiam, ka lunggulh hiam, ka poimoh hon leisak zou lou pi a, i chi ahi maithei. Ka pa'n inn hoihlou hoih a hon tenpih zou lou pi, bangziak a ka pa zahtak di, i chi ahi maithei. Ka pa'n khalam a hon makaih theilou a, ka pa'n ka hoihna di ua thil bangmah hon hihsak ngeilou pi, bangziak a ken ka pa zahtak di, i chi ahi maithei. Himahleh Toupa thupiak ahi. Toupa'n a hon piak huai na pa na zahtak di. Huai tuh thupiak ahi. Huai tuh thil dik ahi. Na pa thu mang in. Huchi hileh Toupa'n bangchi ding? Gam a hon piak, hiai leitung ah na dam sung in a, na hong lamzang dia, na hinkhua leng na dam sung leh hong sawt di. Tuni a tuailai tamtak i sih ding hun a si hilou, i chi diam a. Khenkhatte'n i gen chiangin a, mihingte tengteng i sih di hun a si kihi vek ahi, chi i gen, a dik leng a dik ahi. Tuni a i gen ut uh bang, Israelte Aigupta gam akipan in a Kanan gam lut ding a pi in a om ua. Himahleh a thuman louh ziak un a gamdai ah Kanan gam mukha man lou in a, Aigupta gam akipan a hong pawt Joshua leh Kaleb te chih louh ngal a si vek uhi. Huaite gamdai a si dia Toupa'n a pi khiak hilou ahi. A thuman louh ziak ua si uhi. Huchi mah bangin a tuni in a, tuailai tamtakte leng nu leh pa thu i man louh ziakin nek leh dawn ah, zu leh sa ah, khelhna ah i kibual ua, diktatlouhna ah i kibual ua, huaiziakin a tamtakte kidek hetlou a tua bang a a gamtat ziak un a hinna uh a khal lai un a, a khangdawl lai un a, a mangthang in a si maimah uhi. Hiaite a khangdawl laite uh a si dia Pathian a bawl hi din i ngaihtuah kei hi. Himahleh a thumanlouhna gah uh ahi i chi thei hi. Huaiziakin na pa'n thu na man leh huai thil dik ahi a, na pa'n na zahtak leh huai thil dik ahi a. Huchiin a, a mawkna a Toupa'n hon sawl ahi kei a, piak nop hon nei hi. Huai tuh lamzanna, lohchinna. Huchiin a, na hong lohchin a, na hong lamzan chiangin Toupa'n na damsung hon hihsausak di hi lai hi. Huchiin nang adingin a hoih dia, lei ah leng na dam sawt ding ahi chi maw. Damsawtna Toupa'n thuchiam ahi. Huai vualzawlna ahi. Nu leh pa thumanna gah ahi. Hiai mah tuni a Toupa'n nang leh kei tan ding a a deih ahi. Huai ding mah a Toupa'n na pa zahtak aw, na nu leh na pa zahtak inla, a thu mang in chi a, a hon gen, tuni a vualzawlna, lamzanna, lohchin theihna i neih di Toupa'n a hon deihsak ahi. Job hinkhua en lehang, Pathian in a Job a vualzawl a, a hihpung ahi. Himahleh Pathian theihpihna phalna lai in a, Setan in a Job tungah vai a hon hawm takin bang chi? Setan tuh laksakpa ahi a, susepa ahi a. Ni khat sungin a tanu a tapate a hong mangthang a, a neih leh a lamte hong mangthang a, a Job mahmah leng meima a pum dimin, lup lah lum theilou, tu lah tu theilou in, vut lak bang tu in, genthei takin a khosa. Hiai a i sin theih tuh, Pathian tuh maw, petu, giver ahi a. Himahleh Setan tuh maw, laksaktu, taker ahi. Chih hi tuni'n phawk leh uthuai sa. I Pathian in na pa thu na man di, i pa thu i man ding, a mawkna hon sawl hilou in, i pa tungtawn a vualzawlna tampi ana koihte, tuni hamphatpih theih ding a, a hon deih ziak ana hi lel tak ahi. I laka i na hih sek uh. Mi tamtakte'n a pate uh dam lai in a, a pate uh kiang a vualzawlna a deih ziak un sa gou in a, ankuangte lui in a, a pa uh akipan a vualzawlna ngen in, tua bang in a, a hih uh ahi. A hihkhial uh ka chi zenzen kei a, hih dik uh hoih mahmah ahi. A pa dam lai ua, a pa akipan a vualzawlna omte ngen uh ahih ziakin hihkhial hetlou ahi. Himahleh pa khat in a gen tuh, pa khat in a gen tuh bang hiam i chih leh, kei akipan a vualzawlna na deih uleh, hiai sate hiam, hiaite thilte ah kibuaisak kei un, ka hon lungkimsak leu chin, hon kipaksak leu chin, huai ah vualzawlna om ahi, a chi a, a dik mahmah ding ka gingta hi. Huaiziakin a nu leh pate laka vualzawlna i deih leh, tuni in a na nu na pa lungkimsak inla, na pa kipahna a om inla, na pa lungkimna ding ngaihtuah inla, mitmei ven inla, na pa lungkimsak lechin, na pa'n salam a hon piak theihlouh, huai Pathian akipan a vualzawlna, damsawtna, lohchin theihna, hiaite tengteng Toupa'n i pate a ana koih hi ve aw. Huaiziakin hiaite tengteng hi i hamphatna ding a Toupa'n i pate kiang a ana koih ahi. Huaiziakin i pate zahtak mahmah ni, i pa'n vualzawlna hon pe thei kei leh leng, Toupa'n hon pe thei ahi. Leviticus bung 20na chang 9na ah, a nu hiam a pa hiam hamsiat khum, a nu a pa hiam hamsiat khum peuhmah hihlup ngeingei ding ahi. Huaiziakin Pathian in nu leh pa zahtak lou a, hamsiat zaw mite hi hingtak a ana koih lou in chin, a dam sawt di uh leh ana phal lou in chin, thah ding, hihlup ngeingei di chi ahi. Leitung a a hin hin du leh Pathian in deih lou hi ve aw. Huaiziakin hiai thuchiam Toupa'n a hon deihsak, i pa kiang a ana koih, tuni in a phawk thak mahmah leh hong uthuai sa, na pa a tek ta ahi maithei. Na pa'n nang theihtan theilou ahi maithei. Na pa hiam, na nu hiam in nang theihna tan theilou a, na haksatna leh hon makaih theilou a, na haksatna leh hon khamuan theilou khop a mawl ahi maithei. Na lunggulh, na deih, sum leh pai, neih leh lam, leh thil dangdangte hon pe zou lou ahi maithei. Himahleh hiaite ziakin na nu leh na pa simmoh het kei aw. Huai nak sangin zahtak inla, Toupa thupiak bangin a mai uah kitulut inla, kiniamkhiak inla, amaute lungkimsak inla, amaute kipaksak aw, Pathian in hon vualzawl di ahi. Lamzanna, damsawtna kichi Laisiangthou in ana gen Toupa thuchiam manphatak hiai ahi. Tuni in phawk thak mahmah leng uthuai sa. Tuni in pa tamtakte i phawk ding a i deih tuh, nang ah vualzawlna om a, hamsia leng om a, huaiziakin a na tanu na tapate lamzanna ding nang ah Pathian in a koih om ahih ziakin, tuni in huaite pekhe thei dingin leng tuni in kisa leng uthuai sa hi. Tamtakte ahih dinmun uh leh ahihna uh nakpitakin hong keniam a, taksa ah hingin kilang mahleh lungsim ah si khinta mi tampi i om uhi. Huaiziakin a tuni in i pate uh akipan a vualzawlna omte, tuni in a i ngah theihna ding Toupa hon thupiak bang a i nu i pa i zahtak ding, a mai uah i kiniamkhiak ding uh ahi. Tuni in a thakin a phawk lehang uthuai sa hi. Huaiziakin Toupa na Pathian in thu a hon piak bangin na nu leh na pa zahtak in. Huchiin Toupan gam a hon piak ah lamzangin na damsawt ding hi. Kua hiam in amah pilna akipan a hon genkhia ahi kei. Toupa mahmah kam akipan a pawt ahi. Huaiziakin na pa tuni in pahtawi aw. Na pa pahtawi aw. Pathian in a huai ding a hon deih ahi, huai ding a thupiak hon pia ahi. Tuni in pate pahtawi ni, tua dingin Toupa min in ka hon chial ahi. Toupa'n a thu i gente i tan ah vual hon zawlsak hen. Pate a dingin thumsakna nei leng uthuai ka sa a. Toupa min in pate'n i omna mun chiat ah Pathian zahtakna leng hi dingin Toupa min a hon na dinsak dingin ka hon chial ahi. Toupa'n a pate tengteng hon vualzawl in hon ompih hen la. Pathian in hiai dinmun, pa dinmun a hon piak, a hon pe pa deihna bang a zang thei ding leh tate tute a ding a vualzawlna hi thei dingin Toupa'n noute hon vualzawl hen la, na damsung kumte hon sausak in, vualzawlna nak hi dingin a Toupa'n noute hon vualzawl leh chi in, Toupa min in pate tengteng huai vualzawlna ka hon pia ahi. Pathian mai ah i kun di. Pa van Pathian, tuni a leitung ah ka damsung un koute hon enkaitu ding, koute poimoh leh taksap hon petu ding, pa muh theih ah pa na hon piakte ziakin na min ka hon phat ua, Toupa na kiangah kipahthu ka hon gen ahi. Khenkhatte'n pa chasap ding ana nei nawnlou a, sihna hanmual ana liamta bang a om kha om ding ua. Himahleh Toupa tuni in a nang Pathian hon nei ua, a pate uh om nawn kei mahleh leng nang a Pathian, nang a pa uh na hih ziakin, tuni in amaute hon khamuansak dingin na kiangah kong thumsak ahi. Huchi toh kiton in a khenkhatte pate om nawnlouhna nung ah ta leh naute innkuan, nu hihna toh, pa hihna toh thuah ana enkaitute leng tuni in ka phawk ua, amaute a dingin leng Toupa ompih inla, vualzawl inla, kikhasiasak mailou a, kipasalsak tak a, lungsim khauh tak toh innsung ana etkol theihna ding un, amaute a dingin tua dingin ka hong thumsak ahi. Huan a Toupa, pate tengteng in leng hiai dinmun leh hihna pepa nang Pathian na hi chih a hon phawk ua, nangmah mitmei veng kawm a, nangmah zahtakna toh pa hihna dinmun a hon let ua, huchia Toupa amau a vualzawlna na koihte, tu leh tate a ding a vualzawlna a hih theihna ding ua, gamsung leh khotang a vualzawlna a hih theihna ding ua, Toupa hon zat theihna ding un, Toupa tuni'n amaute dinmun leh hihna a thak a phawk thaksak a, a dinmunte uh na min thupina ding a zangkhe thei ding, vualzawlna hi ding a zangkhe thei dingin a ompih chiat dingin amaute din na kiangah ka hong thumsak ahi. Toupa, pa hihna dinmun leng ana len zou nawnlou ding khop a, innkuan sung kisia a om uleh leng, Toupa tuni mahmah in a hehpihtakin amaute tungding thak nawn inla, a dinmun uh leh hihna, tate leng phawk a, zite leng phawk a, huchia amah leng kiphawk a, a dinmun a hon let thak nawn a, a hong kipat thak nawn theihna ding un, Toupa amaute din leng ka hong thumsak ahi. Huan a pa dinmun, poimoh tak na piak in a zenpi a leng, huai dinmun leng na phawk zou nawnlou a, zu leh sa hiam, khamtheih hiam, ahihkeileh khovel noptakna ana mangthang a om uleh leng, Toupa tuni in amaute hiai message tungtawn in houpih inla, huchia Toupa pa hihna diktak toh a hong kalsuan theihna ding un, Toupa tuni in a hong kibulphat thak theihna ding un nang amaute ompih inla, thathak guan inla, a omna uh akipan in hon pi khiaksak inla, Toupa pa hihna din diktak toh Toupa tuni in amaute hon pisak ding na khut ah amaute kon kemsak ahi. Nou pate tengteng, khalam leh salam ah, belh tham, muan tham leh zuih tham, zuih ta pate hi dingin hon vualzawl in hon ompih henla, Toupa namau hon pi in, namau ah angelte mapaisak in, na nung namau ah dai bangin hon khiang henla, a sisan in hon dai kaih khum henla, Toupa deihna bang a pa hihna diktak toh kalsuan thei zel din Toupa noute hon ompih hen. Tuni Pa Pathian hon itna, a Tapa Jesu Khrist hehpihna leh a Kha Siangthou ompihna deihhuai tak mai, tua kipan in noute tungah hi khat leh i pun in hong om gige ta hen. Amen.